Dhɔr Mawindi. Gawär dhɔr Mawindi. Kä Duɔ̱ɔ̱p Lam. Wee Mawindi kä Duɔ̱ɔ̱p Lam. Cɛ ner yɛn diaal, yɛn Nuɔrɛ diaal, cɛ ner gua̱th diaal tia thi̱n, cɛ ner kä malɛ, kä kamnä kɔn diaal, kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, cɛ ner kä malɛ yɛn diaal, gua̱th diaal tia thi̱n. Cɛ ner kä malɛ kä Libya, cɛ ner kä malɛ kä South Sudan. Cɛ ner kä malɛ, Rɛy lɔkä min di̱i̱t wec in di̱i̱t. Wec in ba nɛy tin buɔ̱m buɔ̱m diaal ti rɛy lɔkä. Wec dan di̱i̱t rɛy lɔkä wec dan di̱t na cɛ lɛr kä malɛ. Cɛ lɛr kä malɛ wec ji̱ kä nyin di̱i̱t. Wec in buɔ̱m buɔ̱m wec in dieth min dieth kä ruec diaal thi̱n kä dieth ni buɔ̱m buɔ̱m diaal thi̱n. Rɛy ji̱ käny cɛ lɛr kä malɛ. Wec tɔr gilɛ. Kɛnɛ wec wurɛ mi cɔal a Ka̱a̱ŋ Makanɛ cɛ lɛr kä malɛ. Cɛ ner kɛ thiaŋ kɛ run waŋ gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n kɛ thiaŋ gua̱a̱ tia̱a̱ thi̱n ɔ. Cɛ ner kä Pangak wec in di̱i̱t kap kɛ Butrus Biɛl. Kɛnɛ Cuɔl Nhial cɛ lɛr kä malɛ gua̱a̱th nɔ kun diaal. Cɛ lɛr kä malɛ. Jak Kiir in di̱i̱t jak ci la nin. Jak mi ci dun nuɔr tuɔ la tɛthin cɛ lɛr kä malɛ rɛy ka jak kɛɛliw. Tagɛr rak min mi ca guɔth ɔra wänɛ mɛ kä Iowa wänɛ nɛ ɣä mɛ gɛr ci bi ruac lakin bä ŋuɔr bä ruac. Kɛ kun nuɔrɛ jɛn jɛl jɛn in biɛ gaŋ cɛ ŋä moc kɛ thony thony ni walɛ mɛ wɛ a jɔw ni mɛ wɛ rɔ gɛr. Cɛ ŋä moc kɛ thony thony. Thilɛ ŋu jɛn ta̱a̱dɛ tɛ jɛn juɔm gɛr juɔm ni rɔɔdɛ. Mɛ wi̱c jɔw dɛ mɛ ciɛ liŋ gɔaa. Kɛ tɛkɛ mɛ ci wa gɔaa kä jɔwdä. Luɔtdɛ wunɛ nɛ ɣöö Tagɛr kɛnɛ wunɛ nɛ cɛ ŋä moc kɛ thony thony. Cɛ lɛr kä malɛ jɛ diaal. News ti kɔn in bä raar. The first news ti bä kɔn lanɛ kɛ bä kɔn lanɛ east bä kɔn lanɛ western. Guanan ti duɔ tuɔth thin ti lanɛ an ŋä mɛ tɛkɛ east bä ruac kɛ east. Nuɔrä kä mi tɛkɛ west bä ruac kɛ west kä mi tɛkɛ central bä ruac kɛ central. First bɛ tuɔ Lɔw ca lar a kɛn wunɛ nɛ cikɛ bi thuɔŋ wäkɛ wä nhiam. Wäkɛ wä nhiam ko̱rɛ mɛ cɛ duth thin ci Lɔw cikɛ bi cuɔŋ ka duany wäkɛ nhiam. Gua bi Kuoth kɛ dɛ wä jakä wä bikɛ lɔ cuɔŋ thin ɔ bikɛ lɔ wä lɔŋ thin ŋut ɛ kɛ kɛ ni lɔŋ. Kɛn ɛ kɔr gua̱n tɛɛr. Wänɛ mɛ tɛ mɛ ci tuɔɔ le nyuɛl tɛ mɛ ci tuɔɔ rɛy le nɛ ci le ca kɛyɛ kɛn le ca duun nuɔrɛ ca lo̱k kɛn. Ca lo̱k wä ba nuɔrɛ ba kɛ ya. Le ti bä ma biɛ gar thin ca lo̱k kɛn nuɔrɛ ba kɛ ya. Ɛn walɛ mɛ tɛ buɔth da̱ŋ rɛw ti ca käp ɛn walɛ mɛ. Ɛ gat le ni rɛy le ni thɔŋ mi kɛ gat nuɔrɛ ti kɛl kɛ le gat nuɔrɛ diaal. Ti te kä Bintiw tɛ guamɛ a käp ɛ kɛn walɛ. Pee leen wänɛ mi gua̱th da̱ŋ rɛw ca kɛ käp. To̱ rap biɛk kɛn rɛy leen tha̱a̱ŋdɛ mi dee diɛn mi ca käp ɛ kɛn walɛ mɛ. Te di mɛ ruac kɔnɛ ca käp ɛ kɛn rɛy leen. Ca pee diɛn mi ca nyɔk kɛ lel ci mëë dan ëë tuɔɔr rɛy Nathɛr cɛ tuɔɔr rɛy leen. Kɛ mëë tuɔɔr rɛy lɔkä ci lee nyɔk gam. Ca tuɔɔk kɛ Nathɛr ca gam ɛ Lɔw ca gam ɛ ji̱ Pangak ca ku nyɔk gam ɛ ji̱ Bintiɛw ɛn tädi. Nuɔɔr kä ŋuan tädi pa̱ny kɛ nuɔɔr tädi pa̱ny ca bilɛ cɔl i̱ jɛ ŋak i̱ tɛ ni̱n kɛ ŋak i̱ tɛ jiɛn. Tädi pa̱ny rɛy Bintiɛw ɛn ruac nɛmɛ. Ɛ rɛy Bintiɛw kɛn kɔr juɔk ɛmɛmɛ kɛn kɔr kɛn walɛ mɛ. Rɛy Bintiɛw cɛ jiɛn kɛɛliw mɛ ji̱n gar Bintiɛw mɛ ti kä America mɛ kɛ ti kä Australia kɛ ti kä Canada. Ɛ ko̱ni ji̱n ko̱ni ci Bintiɛw cɛ jiɛn ko̱ni ko̱ni ko̱ni. Ma ji̱n cieŋ mi ŋäci ko̱ni wän cieŋ mama mual diaal mama mual diaal ko̱ni ko̱ni ko̱ni. Bɛ raar bi ko̱ mama mual diaal bi ko̱. Bi gaatku kä Bintiɛw ca lat yɛn ciaŋ gaat kä Bintiɛw. Bi gaatku kä Bintiɛw bikɛ lar congratulation kɛ lar in gɔaa ca lar kä Bintiɛw. Congratulation rɛy lɔkä. Congratulation kä Bintiɛw ɛn tädi mɛ. Ka duany congratulation kɛ move kɛ yɛbä. Congratulation. Rɛy ji̱ käny move kɛ kɛ. Congratulation kä Pangak move kɛ kɛ. Ɛ tädi pany rɛy nuɔrɛ kɛɛliw cɛ tekɛ wave. Cɛ move rɛy nuɔrɛ kɛɛliw. Congratulation kä thank you to Nasir community kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ. Ɛn nɛnɛ mä ka lar ɛ ji̱ Nasir ɛ kac lɔrɛ carɛ ŋɛn cam kä canɛ yak kɔn nuɔrä. Dɔŋ dee than a te nin. A cäŋ raan la kamɛ jɛ credit dee raan. Raan cäŋ ci te dhɔriɛn. Ciɛ ŋän takä Pangak ɛ dhol Pangak. Lakin mi ca mi gɔaa lɛr kɛ Nasir dee kɛ kam cuɔ̱ndiɛn. Ci Nasir banɛ kɛ kam cuɔ̱ndiɛn. A cäŋ la buth an a dee ŋun ruac kɛ kui̱ ji̱ Nasir ŋun ɔ ji̱ na nhɔakɛ kɛ ɣöö raan mi cɛ tuɔɔk mi cɛ waŋ na mi cɛ lɛp cɛ na jiön ɛnɛ ca na bi ya. Ɛ ja̱ŋ kä ca na bi ya. Ɛ juri ɣɔ̱kiɛn kä ca na bi ya bär. Mi ca lar ɛ ji̱ käny ɛnɔnɔ banɛ ji̱ käny banɛ kɛ kam congratulation 100%. Cäŋ kɔn wä diaal kualɛ lɛ ji̱n ɛ bä ga̱a̱ŋ walɛ mɛ ɣöö ci kac ŋɔ̱a̱ŋ. Kɛ ci ya cɛ di̱t. Luɔtdɛ ɣöö banɛ congratulation banɛ ka̱m nɛy tëë kɔn ëë kɔak kɔn lar ɛ kɛn. Ɛ ca wee ca Nuäärä cakɛ yak. Kɛ ɣöö kɔn nɛnɛ ka̱m kɛ raan lätkɛ cɛ rim ca lar kä Baibol. Ɛ ba raan ka̱m, ba raan ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛ lätkɛ. Thil ram ba pär kɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ lɔɔr, ba pär go̱o̱r ba ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋ ŋuun ɔw. Congratulation yɛn ji̱ Nasir, Nasir community. A cäŋ cia rɔ guic ciɛ ya thok, cäŋ cia rɔ guic ciɛ ya nɛn nɛn kɛ yɛ kɛ Nuɔrä. Congratulation kä yɛ kɛ ɣöö duŋ kärɛ lar nɛnɛ ya Nuɔrä mɛmɛ kä tɔr gilɛ kärɛ lar. Ɛ ya mɛ ya kɛ nɛn Nuɔrä mɛ bi nɛ nɛn kɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Kɛ dɔŋ daw dee kulɛ tuɔɔn tädi mɛ. Kä rɛy lɔkä kɛ dɔŋ daw kul tuɔɔn tädi mɛ. Rɛy Pangak kɛ dɔ̱ŋ dee kul tuɔɔn tädi mɛ rɛy Bentiu. Lakin mëë ca lar ɛ gaat Nasir kɛnɛ gaat Pangak kɛ gaat Lɔɔkä tëë kɔn ni ca lar kɛnɛ thok ɣɔw ca na bi ya. Ɛ jɛn ci Bentiu walɛ mɛ ci jiɛɛn. Bentiu ca lar ca di̱t kɔ yɛn. Ji̱ Bentiu ca lar ca di̱t kɔ yɛn. Ji̱ Bentiu ca lar kɛnɛ ca gaat kɔ yɛn rɛy Nuɔrä. Ji̱ Bentiu ca lo̱o̱k kɛn leek, ca lo̱o̱k kɛn mɛ ca lo̱o̱k leek. Cɛ la jiɛɛn wä bɛ rɔ päär wä piny. Mi yi lëë lo̱k kä Bentiu kɛ mi yi bulɛ lo̱k kɛ mi yi dɔkɛ lo̱k cɛ jiäkni wä bɛ rɔ päär wä piny kɛ yi jɛ gɛy lo̱k kɛ ci ɣa̱a̱ lo̱k cɛ lo̱kni wä bɛ wä piny. Ca tɛɛr ɛ ko̱r Riek Macar jɛ kuën ɛ yɛn i̱ diaal tɛɛr kɛ ni ko̱r gaat Nuɔrä. Riek Macar ɛ gat kɛl kɛ gaat Nuɔrä. Ji̱ ram mi la ŋäc yɛn ɛ ɣöö tɛɛr kɛ ni ko̱r Riek Macar ɔ kac i̱ jɛ. Ci na tɛɛr ni ko̱r Riek Macar tɛɛr kɛ ni ko̱r gaat Nuɔrä, ya Nuɔrä bɛ ca ya Nuɔrä bɛ tɛɛr kɛ ni jɛ. Ko̱run kɛnɛ muɔlä cu bɛ raap ilat ni wä nɛ ɛ tɛɛr kɛ ni ko̱r Riek Macar ɛ ko̱r a i̱ ɣöö kɛ rɔ nɔw. Ko̱r ɛmɛ tɛɛr kɛ ni ya gaat Nuɔrä. Ko̱r mëë yan kɛ kɛ mëë nakɛ nakɛ 2013. Thi thok duël kɛl mi ya päl. Mi cuɔ wä thok duël ɛmɛ thok duël. Ɛ naan ni thok duël Riek Macar. Ɛ pal ni thok duël ɔ kiɛn kɛ naan ni thok duël gat wec duäl. Ɛ pal ni thok duël ɔ kiɛn kɛ naan ni thok duël Dɛn Tɔaŋ. Ɛ pal ni thok duël ti ɔ kiɛn. Ca naan ni door to door. Ca naan ni door to door. Kä Jubɛ. Kä yuɔr nään ni Nuɔɔr. Mɛ ca na bi nyɔk bo̱o̱n ɛmɛ. La bukɛ ni rɛy Nuɔɔrä. Ca bo̱o̱n ni gua̱th cɔkiɛn. Bia kulɛ ŋa̱c ko̱r ɛmɛ. Cu jɛ naŋ ɛ ko̱r ram kɛl. Cu ɛ kueŋ wi̱i̱ gat rɛ duäl ɛ ko̱r gat duäl. Cu ɛ kueŋ wi̱i̱ gat rɛ Macar ɛ ko̱r gat rɛ Macar. Kä cu ɛ kueŋ nyieny ni kɔn kɛ kumɛ nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Mi tɛ kumɛ ti thi̱n banɛ wä jiɛ jɔwdɛ. Lɛr mi ca lɛr rɛ way a mi cu yɛ ŋɔl mi a lɛr rɛ ay wä cu yɛ ŋɔl. Mi ti ŋɛ ca dol. Mëë ca dol kä Jubɛ. Ci ja̱a̱ŋ ca gaat Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tëë kä kɛɛl, lɛt kä kɛɛl ca kä jiök nɔŋ ɛn a dho̱r ɛ kun. Ti bi wä ko̱o̱r rɛy Lɔɔkä kɛ bi wä ko̱o̱r rɛy Bentiu. Ca na jiök nɔŋ ɛ gaat dho̱r ɛ kun. Ca kä jiök nɔ. Ɛn gaat rɔ diaal te thi̱n. Ca kä jiök nɔ kä ti meeting. Mɛ a dol ɛ Kiir kɛ kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱rä diaal. Cɛ kɛ jiön ɛ no̱o̱ŋ ɛ na dho̱r ɛ kun ti bi wä ko̱o̱r. No̱o̱ŋ ɛ ŋuanɛ Nuɔ̱ɔ̱rä bi bä ko̱o̱r ɛmɔ te buɔrɔ. Kac kɛnɛ. Kac kɛnɛ. Ji̱n gat ti kä Jubɛ mɛ wi̱i̱ nhɔk ba i̱ kä ba i̱ naŋ ko̱o̱r. A Tut Kɛw Gatluak kä ji̱n dhol bulä cu i̱ nhɔk. Cu i̱ nhɔk mɛ ji̱n dhol bulä ba i̱ naŋ ko̱o̱r Tut Kɛw Gatluak cu i̱ nhɔk. Bä ba wä ba i̱ bä naŋ ka do̱r kiee kä Pangak cu i̱ nhɔk. Mɛ wä ka do̱r kiee wä ben cu i̱ nhɔk ɛ bɛ i̱ naŋ. Wi̱i̱ tho̱o̱c cany but ɛ bɛ i̱ naŋ kä ka wäär ba i̱ naŋ ɛ tho̱o̱c cany cu i̱ nhɔk. Wä gat wä may ben kä ji̱ bɛ i̱ naŋ. Kä Wulaŋ ba i̱ naŋ gat wä may kɛnɛ wur cɔal ɛ Kun Puɔc kɛ wur cɔal ɛ Lam Buth ma but ba i̱ naŋ kɛn cu i̱ nhɔk. Mi wa but ba i̱ naŋ ɛ Lo̱l Gat Kuɔth. Lo̱l Gat Kuɔth mi wee wä rɛy Gaajaak go̱rɛ gat Gaajaak ba kɛ naŋ ba kɛ wä nɔ cuɔr jɛ nhɔk yɛn Gaajaak. Lo̱l Gat Kuɔth kɛnɛ wee Gat Kuɔth. Mi wa lat ɛ kɛn kɛ duɔ̱p da̱k bi̱c co mi wa lat ɛ kɛn tɛ gat Gaajaak ti ba naŋ cuɔr jɛ nhɔk. Kä Pangak gɔnɛ mɛ wa lat kɛ do̱r kiey kɛnɛ nɔn wani kɔn ti jɛ kɛl in diaal wa lat kɛn tɛ gaat Nuɔ̱ɔ̱rä gaat Pangak ti ba naŋ cuɔr jɛ nhɔk. Cuɔr jɛ nhɔk wä ba naŋ yɛn ji̱ Pangak ba naŋ ko̱o̱r ba yɛ wä liŋ kä Jubɛ yɛn dhɔl Pangak ba liŋ kɛ wä cɛ liŋ kap kɛ dhɔl kä Jubɛ. Ɛ news ti lat kɛ yɛn nɛy ti kɔn tiak kɛ South Sudan. Tɛkɛ news ti lat pa̱ny kap kɛ gaat. Kap kɛ ŋuanɛ kä Jubɛ ɛn te ti pa̱ny kap kɛ ŋuanɛ kä Jubɛ. La nyuth ran ŋuanɛ cien ta ŋuanɛ cien ɛ bia naŋ kɛ. Yɛn ŋuanɛ ti kɔn tia dhɔr kuarɛ wiaa kɛm wiaa nyuɔrɛ kɛ math kär kɛ wä ba yɛ kap. Kɛ wä ca lar kɛn ŋuanɛ cie bi ram ŋuanɛ dhɔar ŋun. Cuɔrɛ jɛ nhɔk. Yɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn cuɔrɛ jɛ nhɔk ɛn wänɛ nɛ ba yɛ kap kä Jubɛ. Kɛ ba yɛ wä kap kä Pangak kɛ ba yɛ kap kä Bentiu ba yɛ moc kɛ mäc. Ɛ wiaa nyieenyɛ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r cuɔrɛ jɛ nhɔk. A ben ɛn ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn. Yɛn tɛ̈t, yɛn tɛ̈t, tɛ̈t Nyikaŋ. Cuɔrɛ jɛ nhɔk ɛn ɣöö yɛn tɛ̈t ɛ ba yɛ kueŋ kä mut pä ba yɛ naŋ ciɛ mi cɛ liŋ yɛn tɛ̈t naŋ kɛ yɛ. Ɛ naŋ kɛ yɛ dhɔr in cɔal ɛ yic lic. Ɛ bia lic wä gaŋ yɛn tɛ̈t cuɔrɛ jɛ nhɔk yɛn tɛ̈t thuɔ̱k kɛn yɛ. Go̱rkɛ ni ɣöö ba mundun kulɛ bi jiɛl ɣɔrɔ thuɔ̱k kɛn yɛ yɛn tɛ̈t. Cuɔrɛ jɛ nhɔk yɛn tɛ̈t. Bɛ lan ni walɛ kɛ thok jalap ni cuɔrɛ jɛ nhɔk yɛn tɛ̈t ɣöö ba yɛ naŋ. The same thing yɛn Maban ni cuɔrɛ jɛ nhɔk yɛn Maban ni ba yɛ naŋ, Maban ma liŋ thok Nuɔrɛ jɛ lär Maban tiɔɔkiɛn. Cuɔrɛ jɛ nhɔk yɛn Maban ni ba yɛ naŋ ɛ ba yuth ba yɛ naŋ ko̱o̱r. Yɛn Murle ni cuɔrɛ jɛ nhɔk yɛn Murle ni ba gaatkun ba kɛ thol ba kɛ naŋ ko̱o̱r. Ko̱o̱r ɛmɛ jɛ te wi̱i̱diɛn in ja̱a̱ŋ kärɔ̱diɛn ɛ ben ɛ gaatkiɛn in ja̱a̱ŋ jɛ tɛ̈r kɛ ko̱o̱r lap gaat ja̱a̱nä ti go̱o̱r kɛ ni wä bi nyieny kɛ Nuɔrä. Palɛ wäyɛ rɔ thi̱n yɛn Juu diaal yɛn ji̱ ku Jubɛ wäyɛ rɔ thi̱n. Kalam da akhbar mashi be Arabi, dair agulu be Arabi basit, ma be Arabi al fusha, be Arabi basit, ashan kullu Junubi yasmau. Hasa fi haja mashi fi Juba, amalu security meeting fi Juba. Dinka amalu security meeting fi Juba le nadu baki Junubin ijtamau, galu innu kullu gabila wa kullu zol fi Junub Sudan yatbarra, kullu zol fi hukuma yamsik yal usra bitahum, yamsik yal betum, ashan yakhutum fi jesh bita Dinka. Wa kalam da galu Shuluk, yishilu Shuluk yiwadum fi Hejlig. Gal le Wuluny lim yal Shuluk kullu yiwadum fi Hejlig, yimshi yahamu Hejlig. Yimshi yahamu Dinka al gaidin, Dinka bita Padang. Yimshi yamalu maaskar hinak ashan yahamu le Dinka Padang, ashan lo fi mushkila mashi le Dinka bita Padang hinak tija bita Ruweng, yalga yal Shuluk ya bi shakalu. Share the video. Yalga yal Shuluk ya mashin yahamu le Dinka bita Padang. Ashan yal Shuluk yimshi yahmu lom. Itu ya Shuluk, wallahi min izinkum, alaikum Allah ya akhwani. Ma tamshu tahamu Dinka. Ma tamshu yishilukum wa yakhutukum fi khat an-nar, tamshu tahamu manatik Dinka. Hamu manatik bita Shola. Zai ma Nuer gaid yagul lekum, nena aradikum da ma shilnahu, wa aradikum da nena ma dairinu. Lakin itu shalukum khutukum fi wash al-mudfa le abna Shuluk. Bardu abna Anyuak, itu khutukum fi wash al-mudfa. Inu yilaggidu kulu Anyuak yijibu yalum ashan yiwadum fi khat an-nar. Bardu galu yal Murle, galu kulu Murle yijib yalu, wa galu le Yau Yau inu yijib yal Murle ashan yakhutum fi khat nar, yimshi yishakalu Nuer. Wa bardu galu yijibu yal min nas bita Luo, Luo bita Bahr Ghazal. Gal lekum inu tijibu yalkum ashan yiwadum fi khat nar. Bardu nas ta Maban, amlu hisabkum, galu hayalaggidu yalkum fi Juba, yiwadum fi khat nar. Ashan kida kulukum gabail bita Junub Sudan, khallu mushkila bita Dinka ma Nuer, khallu barahum, ma takhut yaddak fogu. Ita amshi agod fi aradik, wa ahmi aradik. Indak aradi bitak fi istiwaiya, lazim tahmihum. Yal Torit, ma yishilukum gal yiwadukum fi khat nar, ashan tashakalu abna Nuer. Indakum aradi ta Torit tahmu. Bardu kida fi abna Baria. Itu abna Baria al gaidin fi Junub Sudan, nas Baria al gaidin fi Juba. Ma yishilu yalkum, yagabudu yalkum ashan yiwaduhum yimshi yahamu. Indakum mawdu bita aradi bitakum bita Juba, au aradi bitakum bita istiwaiya. Istiwaiya al kubra kulukum. Min gharib le sharik, wa min sharik le gharib, min shamal le janub bita istiwaiya, indakum aradi lazim tahmu shalu minnakum. Ma taqbalu bi inu yiwadukum fi khat nar. Ma taqbalu yiwadukum fi khuta mamit ashan tabi tashakalu Nuer, tabi tashakalu Nuer. Mushkila bita Nuer ma Dinka min 2013. Nuer kanu munqasimin. Lakin lela Nuer itwahadu. Lela Nuer mutwahidin. Ana adikum al kalam da, wa kalam da be fam malian. Nuer ma kanu mutwahidin. Lakin al yom Nuer mutwahidin. Al yom Nuer mutwahidin. Al shakl al jai da, da shakl ben gabila Nuer wa gabila Dinka bas. Ma dairin ba gabail da fogu. Dairin yistamalu Uganda, da ale kef Uganda. Dairin yistamalu Janjaweed, da ale kef Janjaweed. Lakin itu bagi Junubin del, ma tadakhalu. Shilu yadinkum mushkila da. Nihna ma kunna mutwahidin. Kan Nuer baktul Nuer. Nuer baktul Nuer min kullu tijah. Lakin hasa di, Nuer min Gajak baktul Gajak. Nuer min Lou baktul Lou. Nuer min Fangak baktul Fangak. Nuer min Akoba baktul Akoba. Nuer min Jikow baktul Jikow. Nuer min Nasir baktul Nuer ta Nasir. Nuer bita da Ulang baktul Nuer ta Ulang. Nuer bita da Bantu baktul Nuer ta Bantu. Lakin lela gayyaru. Nihna gayyarna sena da 2026, ma fi Nuerawi baktul Nuerawi. Nihna gayyarna. Nuer kullu mashin sawa. Al Nuer al basit, al dair yakul, khali yamshi, yakul gurushu baraha. Da ma indana fiyu maahu ayi mushkila. Fa dair wasiya bitai le kullu Junubin, zahu min mushkila da, mushkila da ben Nuer u Dinka. Zahu minnu. Zahu min mushkila da ya Junubin. Zahu min mushkila da, ma indana mushkila ma hukuma, alli huwa Junubin, 64, 63 gabila, ma indana maakum mushkila. Mushkilatna ma Dinka. Mushkilatna ma Dinka. Fa ito kullakum, ito bagi gabail de kullu, zahu yadakum. Zahu yadakum. Anihna ma indana ayi gasid ma ayi gabila. Hata mushkila bita Anyuak fi Ethiopia hinak ma dakhalna fogu. Da mushkila bita Nuer bita Ethiopia. Annas ma yiji lakhbitu badin yagulu Nuer shakalu nas filan. Da kidib sakit. Nuer ma gaid shakil jiranu. Mushkila ta arad ta Shuluk ma hasal marna shilna ard Shuluk gulna da ard bitana. Hatta Tunja da ma gaidin nagulu bitana, kan nas gaidin fogu. Ma gulna Tunja da bita Nuer. Hatta arad bita Nuer al kidib biji bigulu galu Nuer ardiya, ma shilna ardiya min zol. Anina binagul le zol ya zol khalina nagod maak. Nagul le zol ya akhui khalina nagod maak. Lahadi zamanna yaji binamshu. Ma gaidin nashil haja. Wa nashhad zol nagul le zol adina. Ma gaidin nashil bita zol be rijala gal da ard bitai, ma indana. Wa nadiu asma ma indana. Ashan keda dair agul lekum, ayi zol muzalim, anihna hasa khalas Nuer khalas itwahadu. Nuer tani ma fi Nuer, kulu Nuer gaid barau ma fi. Nuer mashin sawa. Nuer haimutu sawa, Nuer haigumu sawa. Everyone, please, every tribe in Juba now, they try to recruit all the kid by force. They put the military by force for all tribes. Please stay away. Mi wa ji̱ wä käp kä Juba. La bi wä naŋ kɛ ji̱ ko̱o̱r. Cu la wee kɛ ba i̱ kul na baŋ, ba i̱ duay baŋ, ba i̱ na baŋ la wen ɛ mäth ma wi̱i̱ cop. Bi mi lar kɛ ram mi ca käp biɛ wä lat. Ita lo gabadok, lo ita min istiwaiya, lo gabadok be rijala, jana au rajil, gabadok be rijala wadok fi harib. Naman tasal fi mantiga, naman tasalu fi mantiga bita amaliyat, tu bitamalu haja zol gaid yamalu, zol al magbud gaid yamalu. Wa nihna binarfu. Nihna binarfu. Nihna binarfu. Malesh, khalu yaktib ya jamaa, khalu yaktib, khalu zol de yaktib. Ma tashtagalu behu, khalu yaktib. Khalu yaktib, ma tashtagalu behu. Almuhim, risala yusal. Risala yusal le junubin kullu, innu nihna al harib da, da harib ben Dinka wa Nuer, wa lo shalok, gabadok, ita min istiwaiya, ita min Shuluk, ita min Anyuak, ita min Murle, ita min kullu gabail ta istiwaiya, ita min Torit, ita min ayyi mahal, lo ita magbud, amshi wa amil haja alli zol al magbud bamalu. Amshi amil haja alli zol al magbud bamalu. Amshi amil haja al government Dinka. Ma fi haja ismu government fi Junub Sudan. Government ma fi. Fi government bamil bamil le nasu. Ita tagul le fi government, fi government bamshi bamil, badrab nasu be tayarat, de yatu government? Fi government baktul muwatinin, badrab suk, de yatu government? De tagul le government yatu? De yatu hukuma? De tawori munu fil alam de, munu ya balid alli bigul innu shakl bita hukuma? Ita zol bitgul shakl bita hukuma, ita kadab. Ma fi hukuma. Le hukuma nas Bahr Ghazal de gaidin shakalu be bagar bitahum, le ma darabum be tayarat? Le? Ashan kida ma fi haja ismu hukuma, de hukuma bita Dinka, del Dinka. Nena gaidin nashakalu Dinka. Ma fi haja ismu hukuma. Kullu gabila yidafi nafsu. Kullu gabila yidafi nafsu. Wa Kiir galu be nafsu. Kiir individual bita ita, ita gaid kida, ita lo ma insan shatir fi social media, indana video ta Kiir mumkin namulum play. Kiir gal innu ayyi nas yishakalu, ana ma badakhal fogu tani. Ayyi nas bishakalu, ma badakhal fogu, al jesh al basit da bahmi behu nafsi. Kiir galu be lisanu, ma ana. Innu de gabail gaid yishakalu. Da ma shakl bita hukuma. Gal ayyi nas yishakalu, ayyi gabila yishakalu, ana bakhalihum yishakalu awal. Khalu yamil abuse, sibu ya jamaa, khalu yaktib. Itu malkum itu? Khalu ma takhribu show bitana. Khalu yaktib. Khalu yaktib ayyi haja. Wa yamil fi Nuer gal ismu Deng Lam wala ma ismu Deng Lam, itu malkum malu? Khalu yaktib. Wala Lam Deng, khalu yaktib. Itu malkum? Ma tashtagalu behu, khalu zol yunabbizni, yagul ana idiot. Ana barif shughli. Ana idiot, akun idiot le muddat min 2014, akun idiot lahadi yom al-lela. Ana gaid najikum sakran. Gaid najikum sharib marisa. Gaid najikum inu ana nasan, gaid najikum inu ana indi kida da, gaid najikum ana wai wa insan indi agil wa bitkalam fi haja al hasil. Hu bitkalam bi kullu rawaga, ma mustajir wala banabiz zol. Khalu yinabiz, itu malkum. Lakin dair awari al ishara le kullu junubin, inu kullu junubin zehu min shakl bita Nuer Denka. Period. Itu Anyuak ma yakbudu yalkum, wa itu Murle ma yakbudu yalkum, wa nas de kullu ma yakbudu ayi zol. Yes, yes, Pajok Alwa. It's a time, Pajok Alwa, thank you so much. It's a time for action. Time bitat kalam, wa time bitat al inai de intaha. Anas gaid nitkalam haga de action. Kalam bitai de action. Kalam bitai de ma kalam inu ana dair ahanis, dair atkalam politic. No, de kalam de action. Inu fi shakla hasa haliyan fi Bentiu wa haistamir, fi shakla fi Lou Nuer wa haistamir. Action. Ma de lo kalam bita hizar wala kalam bita inai. Shukran Pajok Alwa. Thank you so much, Pajok Alwa. Thank you. I appreciate that. Nuer been humiliated for many years. Now is the time for Nuer to unite and wake up and fight this war. This war, this year is the last war. It's survival war. You gonna survive or you gonna die. This year. Sana da, de sana bita harib, ya naish, ya ma naish. Ya nakunu Nuer fi Junub Sudan, ya ma nakunu fi Junub Sudan. De au sana da. Sana da, ya naish, nakunu Junubin fi Junub Sudan, ya ma yakun fi Nuer fi Junub Sudan. Da haja ana bagul lekum dugri. Anina salena gulna ya Rab, khali harib yazid fi Junub Sudan sana da. Anina ma gaid nasali le peace tani, ma bnasali le salam, gal khali salam yaji, la. Khali harib yazid fi Junub Sudan. Khali harib yakun everywhere. Khali harib yakun fi ayi mahal. Da anihna salena fogu Nuer kullu, wa ana salet fogu, wa ayi Nuerawi al indu galib sala fi kalam. Khali harib yakun fi Junub Sudan. Khali harib yawala fi Junub Sudan. Fi ayi corner. Nuer, ahrigu ayi mahal talgu. Ma fi haja bigulu gal forgiveness wala forgive this one. Ayi zol talgu labis kaki, zai ma al insirafi bigul bal. Bal bas, bi Arabi. Bal. Ma de lo kalam. Bal bas. Al bitalgu gidamkum ya White Army, bal bas. Ma fi haja bigul lo tani zai ma al insirafi bita Sudani bigul bal. Al insirafi gaid yagul billu bas. Ayi haja talgu bas, kubu lo moya billu. Ma wiya je tawali moya billu. Aje moya rushu tawali, je wani yam rushu tawali. Tilla mi shala mal. Tilla mi shala mal. Tilla pal ka mal. Ene pal mi bila pal, a pal de wo kuda na nying. Cura nyɔk a pal la kuda, a ca wä kuda na ka no. De tasalli, salli, khali yakun fi harib fi Junub Sudan. De salawatak makbul min Rabbana. Abna Israel naman kan gaidin yisallu, bisallu be shakl bigulu, "Ya Rab, khalina nantasir." Ma fi zol bisalli, "Ya Rab, khali yantasiru alay." Salawat bitak lazim yakun, lazim antasir. Ma fi salawat zol bisalli, "Ya Rab, salam, ya Rab, salam min 2000." Riek Machar masha fi salam, ya hu fi sijin. Riek Machar masha fi salam, ya hu fi sijin. De salam al dairinu. Ma fi haja ismu salam. Ma dairin salam fi Junub, ma dairin salam fi Junub. Dairin harib bas. Dairin harib bas, ma dairin salam fi Junub. Zol al dair salam de kadab. Dairin harib fi Junub bas. Al gawi yakul daif. Nuer bigu duafa, Denka bakulum. Denka bigu duafa, Nuer bakulum. Bas kida. Anena gabilten da, kede khalina nshuf nena mashin wen. Itu fi Istiwaiya ahmu aradikum. Itu ya Manyomiji. Da mawdu bita aradikum, mawdu bita Manyomiji. Dahab bitakum gaidin yishilu, gaidin yakulu da. Da shugulkum ashan tahmu dahab bitakum da, ashan ma yakulu, wa yiji yaktulukum behu. Dahab bita Manyomiji fi Equatoria, fi Eastern Equatoria, da dahab bita Manyomiji. Al khashab al fi Western Equatoria, da khashab bita Zandi. Da ma khashab bita Denka, da khashab bita Zandi. Lo Zandi dairin yibiu, yibiu gabila Zandi. Ya yibiu khashab da. Wa dahab al fi Equatoria, lo dahab dairin yibiu, yibiu abna Equatoria, ma yibiu lom gal bit Salva Kiir, wa Gorgori, wa munu bi yibiu lo dahab bita Equatoria. Naman zol bi sir lo jet be dahab bita Equatoria, wa Equatorian mashin aryanin, wa Equatorian mashin bidun malabis fi Eastern Equatoria. Equatorian mashin bidun tamir, bidun shaware. Wa galu da dahab. Wa dahab naman nas birkab be tayarat. Nas ze Denka al kan ana bawarikum suwar ta wara gurush. Gal Yesu adaw dahab fi Eastern Equatoria. Ya akhi Yesu idik le dahab fi Eastern Equatoria, ma idi zol tani fi Eastern Equatoria, ma idi yal Equatoria idik ita dahab shan ita Denkawi. Yesu adaw Denkawi galu. Bimshi idi Denkawi dahab bas fi Eastern Equatoria. Zol al ismu inai da, al sama nafsu gal ismu munu tu da. Ya akhi dahab bita Eastern Equatoria. Ma idu le Eastern Equatoria. Ya jana Eastern Equatoria ma yilgu dahab, ila dahab yilgaw Denkawi. Rabbana Yesu al Masih ma yitkalam ila ma Denkawi, shan Denkawi yilga dahab. Wa Equatoria de malu ma bilga dahab. Equatoria ma mumkin be dahab bitau de yakul. Ma sah. Ya Equatoria dahab bitakum bita Torit de, lazim taarfu dahab de mashi wen. Lazim taarfu dahab de yatu sherika yau shagal fogu. Lazim taarfu dahab de munu yau shagal fogu. U munu yau shagal fogu. Lazim dahab bitakum taamulu lo control. Intu nas Eastern Equatoria, de dahab bitakum. Wa intu nas bita Gharb Istiwaiya, al tik bitakum de, al khashab bitakum, lazim taamulu lo control. Ma fi Denka biji yikta khashab ali kefu, wa yigulu gal khashab bita Junub Sudan. La, la, de khashab bita Equatoria, ma khashab, de bita nas ta Gharb Istiwaiya, de ma bita Junubin kulu, de bita Gharb Istiwaiya. Al khashab de ma gam fi Junub kulu. Lo derin yimshi zira, khali yimshi zira khashab bitahum fi Bahar Ghazal. Lo khashab bitahum gam fi Bahar Ghazal, de khashab bita Bahar Ghazal. Min al lela le gidam, zai ma gulta lekum, as-sana ana hatkalam be Arabi wa Ingilizi. Min as-sana de le gidam, ya al Eastern Equatoria, ahmu dahab bitakum. Aradikum wa dahab bitakum fi Eastern Equatoria. Intu nas Eastern Equatoria, ashan ana hatkalam katir be gabail de kulu. Lazim tagawu nufuskum. Ma yishilu mantiga bitakum. Mantiga al fogo tax bita Junub Sudan kulu. Mantiga bitakum ismu Nimule. Tagum takhalu, tagulu khali gabila wahid. Tagul takhali gabila wahid bas, gabila ismu nas bitana Saiduni, gabila al fi nada, lanu ma natkalam bi kuwa, bad marat fi hajat bimrugu min ras, hajat bitrakabu samah. Gabila al fi Nimule da. Ma takhalu barahum. Ma takhalu Acholi barahum, ma takhalu gabail bita Nimule barahum, tagul da hajat bita Nimule. La, la. Nimule ma yishilu. Nimule lazim yarjau. Yarjau fi gharb, fi sharq Istiwaiya. Nas ta Madi. Nas ta Madi. Tarjau Nimule. Tarjau Nimule fi sharq Istiwaiya. Nas Madi, de shugul bitakum ya Madi. Madi lazim yasha. Madi lazim yidum yaddu. Yidum yaddu ma Acholi. Shan yarjau Nimule. Wa Acholi, lazim takhut yadak fok ala yad bita Madi. Shan tarjau Nimule. Gabail Istiwaiya kulu, khutu yadakum sawa bita sharq Istiwaiya. Sharq Istiwaiya. Khutu yadakum, rajau Nimule tawali, Nimule yarjau. Nimule yarja. Shahar da. Lazim Nimule yarja shahar jai, lazim Nimule yakun fi sharq Istiwaiya. Ma fi Nimule yagulu gal tabe le Bor, wala tabe le Dinka. Nimule yarja fi Istiwaiya. Nimule ma yakun fi idara bita Jonglei. La, Nimule fi idara bita Jonglei. Lazim Nimule yishilu min idara bita Jonglei, yarja le idara bita sharq Istiwaiya. Mush yakhutuk wali sakit, wa idara, wa tax bitak mashi le Jonglei, wa ita gal ita wali bita sharq Istiwaiya. Galat. Ma mumkin yishilu tik bita gharb Istiwaiya. Yishilu yiwudu. Yes, Madi, thank you. Thank you, pal. Gabail ta Madi, wa Acholi, wa gabail ta sharq Istiwaiya kulu khutu yadakum sawa, rajau Nimule. Rajau Nimule fi idara ta sharq Istiwaiya. Lanu Nimule fi idara bita Jonglei hasi. Rajau fi idara bita sharq Istiwaiya. Khali tax yakun tax ta abna sharq Istiwaiya. Wa hatkalam fi haja da katir. Wa shukran wa jazakum Allah kullu khair.